Hola chicos y chicas, el día de hoy estamos aquí en un nuevo video de Experimento Z, un zombie apocalipsis, estamos en la parte número 2 de cómo sobrevivir a un apocalipsis zombie. Bueno, a ver, permítanme un segundo. Bueno, después de un rato de estar aquí investigando, me averigüé cómo hacer fuego. Resulta que las piedras que se pueden romper se rompen con un pico de estos. Para romper las piedras es con un pico de estos, que ya lo saben que la última vez lo hice, pero no era con las piedras más chiquitas, sino que tengo que ver las piedras que estén brillando, y entonces esas cuando estén brillando las rompo. Y aquí para quitar las varitas para hacer el fuego necesitamos un hacha, y también tienen que ser así, no tienen que estar brillando, pero ay Dios, ¿qué pasó? No tienen que estar brillando, pero sí sí está echando como una especie de sonda del piso. Miren, por ejemplo, ay Dios. Miren, por ejemplo, ahorita con esas rocas les voy a mostrar cómo está como brillando de abajo. A ver si brilla. A ver si brilla. ¿Ven? Que está sacando como eso, una sonda. Entonces yo puedo agarro mi pico, me acerco y le pego y ya está. Bueno, ahí está. Y ahorita necesito 2 rocas. Entonces tengo que sacar 2 rocas de aquí. Y aquí dice que lo que me puede dar máximo son 5. Pero yo lo voy a dejar en 3, ¿no? Para quedarme así. Ahí está. Que ya te quito, coño. No, ya tengo mi otra mochila para guardar las demás cosas. Ya saco la pistola y bueno, me voy a dirigir hacia la ciudad que está por aquí. Me voy a tomar un Vive 100. A ver, aquí en la soda. Más soda. Quiero soda. Bueno, ya tengo mi soda y me lo tomo. Vive 100. ¿Ya vieron? Bueno, a ver si luego por aquí sale un árbol que brille, ¿no? Tengo que tener los ojos bien pinches abiertos para ver si... Miren, ahí hay uno. ¿Sí, no? Creo que no. ¿O no? Ah, carajo, no. Bueno, por si acaso necesitamos fuego. Cuando se haga de noche, van a brillar a lo lejos. No importa la... Mira. Y ahorita que volteé por acá, se ven esos un pocos árboles que están por acá. Bueno, a lo mejor ustedes no los vieron, pero sí se ve cuando volteo para allá. Ven. Esos árboles son los que les digo, miren, esos que están así, que se ven desde lejos. Son los que... Supuestamente un conejo. Dispárale. Maldito conejo. No manches. ¿Cómo le hacen los cazadores? ¡No! Es que se me va un poco la cámara. Bueno, le voy a meter más munición. Ya. Bueno, ahora voy para los árboles. Y nos vemos en breve. Bueno, no, mejor ya no le pongo la pausa además. Ya está, miren estos árboles. Bueno, les decía que carajo. Les decía que estos árboles son de los que se pueden cortar, de los que tienen el tronco blanco, pero de los demás no. Solo son de estos árboles que tienen el tronco blanco, miren. Pero con esto obviamente necesitas un hacha, ¿no? Por eso cambia la hacha y muere, bitch. Bueno, acércate más. Muere, bitch. Un poquito más. Muere, bitch.
Espera. Espera, carajo. Necesito 4. Dale, amigo, dale. Llevo 1. Llevo 2. Llevo 3. Me falta 1. Ahí está. Que conste que yo ya la tengo, pero como que se bugueó. ¿Ven? Ahora ya tengo para hacer mi linda fogata. Así que vamos a continuar. Sacamos la metra y revisamos qué hay por aquí. Oh, típico granero de la película de terror. La masacre de Texas, ok. Ah, no puedo subir. Échate un vive 100, vato. Y subes. Ah, uy. Ah, mírame la máscara de gas, papitas. La quema ropa. La del SWAT Gunster. Oh, mi máscara. Dios mío. Ah. Échate esto. Voy a llevarme la máscara de gas. Bájate. Déjame bajar, maldito juego. Ya. Es que se había atorado. Baja. Que bajes, carajo. Ay. Perfección. Muy bien, me voy a echar unas papitas. Alimento. Tengo que encontrar un auto. Voy a analizar esta otra casa de viernes 13. ¡Au! ¿Qué carajo es eso? Bueno, no me importa. Ya tengo papitas. ¡Vendas! ¡Ah! ¡No me toques! Maldito. Ya tengo vendas, por lo menos. ¡Oh! Un francotirador. Y es gratis. El hacha ya lo tengo. Un zombie muerto. La hierba. Bueno. Yo me salgo. ¿Quién sabe qué es eso? Bueno. Mami, ¿estás ahí? Bueno, voy a continuar el camino. No, ya se está haciendo de noche. Me voy a quedar aquí, pero voy a construir mi fogatita. Apúrate. Pon aquí. Sí, rápido. Pégala. Pégala más rápido. Un poquito más si no te molesta. Close. Ay, Dios, qué bueno. La voy a craftear justo aquí afuera. ¿Qué? ¿Y mi fogata? Ah, aquí está. Shit. No me vuelvas a tocar en tu puta vida. Bueno, ya está. ¿Cómo la prendo? Oh, ya la tiré. Ok. Ya entendí. La pillo y la pongo ahí aquí. ¡Wow! ¿Esto para qué me sirve? Bueno. Al menos ya tengo. Así. Me falta carne. No manches. Tiene ese tiempo. Por lo menos aleja a los zombies o algo así. Eso parece. Bueno. ¡Ah! No.
No, viene fuera, viene fuera. Mami. Mami. Ya muerte. Vendas. Tengo multivitamínicos. Vendas. Gracias Dios. Pues sería bueno para cazar. Yo me voy. Me voy. Bueno, ya estoy llegando a otra ciudad. Si es que logro llegar a otra ciudad, aquí dejamos el video, de acuerdo, porque la verdad no me dejan subir los recuerdos si tengo más de 15 minutos. Oh, miren, ahí hay algo. Ah, mi casa de campaña, ya regresé al mismo puto lugar. Ah. La base militar. Voy a tomar un Vive 100. No tengo Vive 100. Bueno, agua entonces. Papitas. Una Carnation. Uf. Ya casi llegó. Ya voy. Estoy llegando.